Ti aro kontakin tambulig kay anakon medication sobra ka mamahal. Pero gitakon inhaler kay tag 700 plus ito usa ta kay good for 1 month kula ito ginagamit. Asya kan ti aro akin tambulig nga maka-abil naman la kunta akin bisala pang kon hitak medisina kay mga mahal. Dako nga tambulig kay good for 3 months nga kon medication an ihinatag. Gida ko nga tambulig kay imbis nga akong ipapalitin medisina, palit mo na lang pagkaon ng kabataan. Ang medisina kay tinagan mo aking tambulig. Dako nga tambulig para akong hanapin medication. Kay bangin diri lahira nakaka-produce ang mga requirements nga ginpapa-produce sa era. Asya nga diri hira nakakaabil. Ako kay may da nagtutduha kung paano makakaabil iton nga mga requirements gin-produce ko. So, ka-produce ko natagan manggo ako. Dapat good mag-produce hira kung talaga manggo nga desidido hira nga makaabil or matagan hintambulig. I-produce nira kung ano it requirements nga kinahanglan. Ngan magtiyaga madamahirahin pagbalik-balik kung ano an ira ihatang instruction. Gobda mo nga salamat ani mo tambulig hanakon mga medisina nga nakuha ti kang haiyo kay siyempre pobre man la ako ra kakayanan nga ipalitan medisina asya nga inarokin tambulig dinhi ta kay nakakuha maak damo nga salamat gida ko nga tambulig parahan akon medication ito nga medisina nga nakuha.